Pada sehat, Pok? Hah? Iya, kalau sakit nggak nonton ya. Alhamdulillah, penter. Iya, tadi mah lagi saya kesini masih hujan. Emang saya tadi nangkep kodok sih. Kodok Cina, saya gantung di atas tenda. Pakai ikat, pakai karet. Kenceng banget saya baca bismillah 3 kali, selawat Nabi 3 kali. Alhamdulillah, biar kata teduh nggak turun. Kodok. Kalau apa turun mengikat tergeblek. Hujan mah tahu. Halo. Ada apa ya? Berita orang hilang. Ada yang hilang. Orang tersebut meninggalkan rumah sejak tadi pagi sampai malam hari ini tidak kembali. Masya Allah, punya penyakit ingetan kali ya. Memakai gaun hitam, berambut pendek. Ah, banyak yang sama kali. Jenis kelamin kadang-kadang. Agama tidak jelas. Lah. Orang tersebut keturunan Jerman. Dari luar negeri. Emaknya jereng, bapaknya preman. Bener itu bapak saya itu. Jerman. Iya, anaknya jereng, bapaknya preman. Mati apa lo? Sembarangan aja, banyak gangguan. Nih orang apa mereknya ya? Udah nggak ada mereknya, udah nggak ada stoknya nih mah, habis dah. Rita Sugiarto ya? Sama kayak cablak. Memang nih Rita nih. Rita mah. Nah, emang ini lo ngaku lo dosa. Di TV, Bang. Dosa lu bohong lu, emang Rita. Lah bukan. Emang ini. Masa nggak kenal sama? Gua kenal. Emang abang kenal sama Rita? Kenal. Masalah kenal. Iya. Iya bang, saya Rita. Ini? Iya. Kok nggak mirip? Kata gua bukan deh. Kalau bukan, ayo baik. Gua nggak ngaku, ayo disuruh. Rita dari mana? Ma gua mah tukang ngunderin daun ninjo. Ini yang hajat siapa? Hah? Bang Joker. Joker temen Remi. Edi namanya Edi. Hah? Waktu dia lahir bapaknya lagi main remi. Siapa namanya? Lagi dia lahir bapaknya lagi main remi, megang 3 sama 4, 5-nya kurang. Jadi megang tuyul 2 nungguin Joker. Jadi namanya? Begitu dapat Joker, Pak, anak bini bapak lahir, udah namanya Joker. Gitu. Emang kalau orang dulu mah kalau namain anak emang sembarangan, Bang. Kalau orang dulu mah kadang-kadang namain anak dari hari lahirnya. Masa? Iya. Misalnya hari Rebo, namanya si Boan. Kalau perempuan Boni. Kemis? Misnan. Kalau perempuan Misni. Kalau Jumat? Jumprit. Jumi. Kalau Sabtu? Tuin. Perempuan? Tunah. Kalau Minggu? Gunan. Gunan, Guni. Kalau Senin? Ya, jangan dipakai tuh. Nah, kalau perempuan namanya Nenti. Iya. Kalau laki? Jangan. Kalau udah keluar gitu dedetin lagi. Emang apa? Namanya jelek banget kalau keluar tuh kalau laki. Hari Senin? Iya. Siapa? Nentet. Kalau jadi lurah dia. Selamat datang, selamat malam, Pak Lurah Nentet. Iya, iya. Terus disebut sama Sinden kalau nonton kalau di Karawang Mas Sinden. Iya. Lagunya Panondari. Yang Panondari Pak Lurah Nentet. Nyawer dia. Ya boro-boro nyawer dia Bang Nentet doang.